Šukar arakh, pakjavalen dikhutne, šukar alen panda ki jekh programa, odnosno emisija tari Roma EU web TV portal. Mo anav i tano Sevgjul, tari Roma Integracion Centrum. Ake pozdravinava sarinen pojedinačno, kola amen jekh but interesno emisija, kova so ko prvo puti mora te vakerav ko mre, ki mi programa, znači, anaja manušen tari amari romani kujna, ajde, agjaar ka vakerav. Sar već so navedingjem preku o socijalna mreže, kola so kergjem reklame, neli, vakergjem deka avdive kola amen jekh but šuži emisija, koja so sigurno tumen kola bešena ki Šutka, znači, džanena kastar kerela pe lafi, ali ka dav adava šaj pa pokasno, znači, pošukar te upoznajna akale mire goste, kola so avdive ka ovel mande, neli, sar gosti. Me bi zamolinav sa amare dikhutnen te spodelinen ko baro than, te šaj poviše džene te astaren than ko akava šuži programa, znači te ova poveke ko pobaro broj, spodelinen o video, ta bi te šaj te ova, neli, ko pobaro broj hem te družina amen. Avdive ka ovel interesno emisija, kova so nadinava ma deka tumenge ka sviginel pe, pogotovo sarinenge okolenge kola so mangaja hem obožavinaja adala romane specijaliteti, a nisave kujne, kova so ake ka dikha i taro kuvarsko strana, znači, sar adava pripreminela pe, kozom vreme trebela asavke jekhe pripremake, sar i tano idealno te pripreminel pe, hem ujedno ka šaj hari te zirkina, so vakerela pe, hari ki adaja kujna, profesionalno taro amaro gosti. Mora te vakerav, osetinava ma ko jekh strana privilegirimo, soske namerno na haljum maro, a bi predložinava i tumenge da ma han maro, nego dikhen prvi programa, pa posle adava sigurno tumaro apetiti ka ovel panda poviše. Znači, povoka bajrol tumaro apetiti, ko adava me bi vakerava privilegirime i tane adala manuša kola so bešena ki Šutka, znači, ka šaj odma ko snuki te javinen pe, te poručinen, soske me isto ine ma adaja prilika te probinav ko snuki, znači, adala manuša kola so leste beštelinena, džanena savi kvaliteti tano i adaleske avdive nae reklama. Znači, na kerava reklama, nego vakerava zaista odova sar soj. Pre te počina, mangava te pozdravinav sar so vakergjum sarinen, spodelinen o live kozom so šaj ko pobaro broj te ova. Hem ujedno te podsetinav sa amare dikhutnen deka tumen isi tumen adava šaj pa te dikhen amen i preku platforma YouTube, roden Rio ili pa Roma Integracion Oberhausen, odote ka ovel tumen adava šaj pa te abonirinen amen i agjaar da ka ovel tumen uvek adava šaj pa, znači, te pratinen amen preku socijalna mreže, te oven uvek paše, znači, amencar taro amare informativno programe te oven informirime blagovremeno. Avdive kola amen stvarno plodno hem kvalitetno emisija. I jekh pozdrav dži ko mo phral o Antoni Muhamed Sali, znači, jekh pozdrav leske, taj pozdravinava leskere familija, a posebno pozdravinava isto me phraleskere čhaja avdive, koj so isi la rođendan, ake ka koristinav me da jekh privatno čestitka te bičhalav, da i tani džuvli koja so pherela 18 berš, te ovel amenge sasti vesti, mangela lo kako najviše ko sveto, hem radosno sium so ake doživinaja i adava da amare čhave te bajron, hem te dikha len kozom šuže hem kozom bajrona sigate, mangava lake sa najbolje. Jekh baro pozdrav dži ki Nataša Kurtiši, jekh baro pozdrav isto dži ko mo phral o Babe, znači jekh baro seljami dži leste, hem dži ki i Mana, i Erzumana, znači jekh baro pozdrav lake, lakere familijake, i nadinava ma deka akava dive i Mana najviše ili maksimalno slavingja o Weihnachten, hem halja but šukar specijalitetia, kola so ake o snuki isto ka del amen pana pobaro apetiti, znači pana hari i poviše da te prepoznajna da i amari kujna. Jekh baro pozdrav dži ko Ahmed Šaban, dži ko Totin Dedić, dži ko Mustafa Azir, em sarinenge okolenge kola so, znači, ake preku o socijalna mreže, preku YouTube, znači, pratinena amen, jekh baro pozdrav lenge. Ahmed Šaban, jekh baro pozdrav dži leste, specijalno leske, znači, džala jekh pozdrav ko so poštujnaja le, leskere familija, jekh baro seljami i dži lende. Sar so vakergjum, spodelinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj. Me avdive, sar so već dikhena upre, Snuki Catering, popoznato amende sar party servis, kova so, znači, omogućinela amenge adava ko pobaro broj i te šaj te beštelina amare, neli, haba keda avela gosti da nekoj, znači, adate i tano o najbrzo mogućnost te šaj te na iznenadina amen, neli, ko kada avena amenge nisave nekaneti gosti, znači, šaj te odazivina amen ko Snuki, ov i tano te, em ka šaj but brzo te uspejna, znači, te opravdina adava so amen Trebela te kera sar gostija. Jekh baro pozdrav dži ko Jimi Jimi, dži ko Miki Merem, jekh baro pozdrav leske te leskere familijake, jekh dosta šukar amala, dosta šukar prijateli. Jekh baro seljami isto dži ko o Baba Karimani, leske pozdrav te leskere familijake, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amen, ma te našava amaro vreme, nego bi zamolinava tumen te širinen o live, ka ovel amaro gosti avdive, o Snuki, dobro, ajde, mora te vakera i o anav da leskoro, znači, o Iskenderi, ali popoznato tano Snuki. Jekh baro pozdrav, znači, sarinenge bičhalava, spodelinen o live, kozom so šaj ko pobaro broj te ova, neli? Agjaar, me ne bi mukava onda ko backstage više amare goste, nego bi povikujnav le. Jekh baro pozdrav, Snuki, šukar aljan, ake me radinava posebno palo doboka vreme, znači, uspengjan nekako te ave i mande. Pozdravinava tu. Šukar aljan. Selam alejkum prvo sarinenge so dikhena amen. Te oven saste baši pokana tari tumari cenimi televizija. Sar so vakerdan deka akaja tani dujto pokana tumendar, na deka na mangava, mange tano čest em privilegija te učestvinav ki ti emisija, koja soj tani stvarno profesionalno vodimi, profesionalno televizija, hem elhamdulillah Allaheske so isi amen asavke napredna čhave. Te ove sasto bašo povik te ovav to gosti. Ov sasto, Snuki, ko akala šuže lafija, ko akala pohvale, o pohvale me da isto iranava len ko najšukar način, soske me tut pratinava tu dosta vreme, hem džanena da okola amare dikhutne, znači, pratinena i ola tut, deka tu so kerea, adala tane sa ko najprofesionalno način, znači, te kujna pendžaraja la hem radujnaja amen adaleske so i tani agjaar. Me ka iranav tu ko početak, soske amen siem komšije, neli, pendžaraja amen. Ka iranav tu ko adala prva nisave, ajde, momentija, ili pa adava vreme keda siem sine palal, ka iranav tu, tu inače familijarno džanava deka potekninea o kakorani, neli, sine le panda togaš ko adava vreme burekdžilnica. Tamam, tamam. Sevgjul, sar so but džene džanena, sar so tu amen barem zaedno, znači, tu najfino džane. Amen potekninea tari jekh familija koja so beršencar unapred kerela ine buti hajbaja, znači, beršencar unapred ine ko raspolaganje narodoske, koja ki Šutka amare Roma šaj ine te han bureko samo tele ko gradi, mo dad kerda burekčilnica ki Šutka, em prvo burekčilnica ki Šutka ine amari. Znači, te predstavinav ma, me inum o Šnuki, mo dad i o Rani, a mo papo o Iskenderi. Hem amen avaja tari asavki familija kole so sekojaš ine amen nesavo kontakt e hajbaja. Znači, prvo buti ine amen Da. I burekčilnica, pala akava keraja ine buti, znači, sa o bijava so desinena ine pe ki Šutka em ko celo Skopje, amen melinaja ine o mas, amen keraja ine o smese, kebapija, pleskavica, znači, bukvalno me barilum adale bukja. Bukvalno barilum adale bukja. Ko baripa me lelum diploma sar burekčija, soske trebela ine te funkcionirina akali, a funkcionirinaja, znači, sar but, but poviše taro burekčija, funkcionirinaja sar kuvajra, hem sar nešto so i kerdo, sar Šnuki ketering. Da. Šnuki, te iranav tu palal, kozom postojnela, kozom vreme postojnela i burekčilnica, vremensko? Pa i burekčilnica postojnela od negde kasnite 70-ti godini, akana točno, znači, na džanava točno 70-ta, 80-ta godina dali postojnela i burekčilnica. Znači, togaš inum ine me čhavo, tikno, me na funkcionirinava ine ate, ama me roditelja funkcionirinena ine ate. I, znači, but odavna funkcionirinela amari burekčilnica ki Šutka. Šaj but džene da amare generacije, na mi generacija, nesave poterne amendar soj tane, ni na džanena deka ine ko adava than burekčilnica. Ola džanena akana o than taro Šnuki ketering. Dobro, me sijum hari pophuro tutar, adaleske ka la mange akava pravo akana te vakerav deka me pendžarava, avava tari adala generacija kote so barilem adale burekoja. Znači, pre te dža ki škola, džaja sine te la da o bureko, haja sine, i agjaar da džaja sine ki škola, neli, ko 26. juli. Taka da, i te kako džanava adala kvaliteti, e panda tari te dadeski generacija keda ikerela sine burekčilnica, znači sine kvalitetno. Kova so ko adava da vreme to dat, Popoznato sine jekh manuš povučimo, dosta pedantno, dosta prijatno, sekasaja, znači, pružinela sine vas maksimalno, džanela sine šukar te ugostinel pe gosten i te ispratinel len. I taka da, adava ačhilo mange, ki mange posebno ačhilo adava ki godi. So mora te priznajnav isto deka avdive zaslužno i tano, akava te koristinav, avdive zaslužno i akale emisijake o mo phral o Babe. Znači, ov stupinda tuja ko kontakt, kova so me prethodno stupindum, ali ov stupinda ko kontakt, ake nekako uspingjem avdive te ana tu akate i mange adava posebno, znači, stvarno milo. Agjaar, te irana amen ko adava vreme keda sine i burekdžilnica, neli, togaš sine i ambulanta purani. Tamam. Kote so haja sine fudbal, i agjaar da haja sine odote bureko. Akana me na džanava, na pamtinava dali to papo da sine ki gastronomi nekako involvirimo, dali ov da kerela sine nešto ko adava smisla? Mo papo na ine involvirimo direktno ki gastronomija, indirektno ine involvirimo ki burekdžilnica me dade. Mo papo vodinela ine vaver biznis, neli, ov kesencar kerela ine buti. Ine amen tezge ko Bit Pazar. Ine amen tezge ko Bit Pazar, ov vodinela ine adava biznis, mo dad vodinela ine o biznis e hajbanja. Dobro. Znači, indirektno ov da ine povrzimo ki gastronomija, me dade barabar zaedno duj džene. Znači, generacije, te vakera, generacijenca pratimo akava akana. Generacije, da, znači, da, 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 da. Tane ko akava, ki akaja buti. Isi amen jekh pučiba taro amaro gosti Jimi Jimi, kote vakerela: Snuki, šaj li te vakere koj sine te purane burekčije, khuv len ko anav, ako šaj, pozdrav but. U redu? Dikh akana. Prvo selami dži ko Džimi, mo phral. Amen ine amen dosta purane burekčije, dosta purane burekčije, na primer, amende lele zanati dosta džene, so akana izdržinena pumare familijen, inšallah, Allah i pišinela adava me dadeske ki sadakatul džarija, ki trajno sadaka, inšallah. Amin. Primer, jekh taro adava so funkcionirinela akana burekoja tano Meko. Ov kerela momentalno, selami dži leste, ov kerela momentalno mariflja. Popurane burekčije kola so kerde amende buti isi gadže maškar lende, čhivane. So jekh interesno buti mora te spomninav la deka jekh čhivano koga i te dikhel man ili me dade, sekogaš zahvalinela pe ko adava so mo dad dozvolinda leske te sikljol o zanati, soske sekoj, neli, nane akal phravde vogja te šaj te vakerel, ava sikljov o zanati, nane problem. Na mangela sekoj adava te kerel, ama dodeka mo dad našti odbinela akal. I sikada le, ov i zadovolno, don denes kaj te dikhel kerela dovaja. Amende ine burekčija jekh taro, ki Šutka me šaj te vakerav, jekh taro najkvalitetna majstorija burekoske tano o Ramizi. Poznato Ramizi e Barebalencar, ov i ki Germanija momentalno. Znači, o Džambazi. O Džambazi. O Džambazi, znači, kerava leske selami, znači, le isi le but baro odel ko adava, me sikljum me dadestar. Ama le isi le but baro odel ko adava, sar me usovršisalum ko burek. Aha, znači, ov kerela amende buti togaš ili sar? Kerela ine, kerela ine amende buti, em o Ramizi kerela ine dži ko krajo buti, dži koga funkcionirinela ine amari burekčinca so relokacija ine amen ko pazari. Dobro. Adate kerela ine buti, i o Ramizi kerela ine amencar adate buti. Mangava te selaminkerav le, te vakerav leske jekh baro sasto so ine amencar ko adala momenti. Sigurno o Ramizi ka dikhel, sigurno o Ramizi ka dikhel, soske ov da pratinela amen, džanava ov ko Dizelof inače bešela, ake te napomenina panda jekh puti, ko Dizelof tano i džanava deka ov pratinela amen akate redovno. Ake, pozdrav leske da me da isto bičhalava. Stuke, te irana amen ko adava, burekdžilnica, tu napomeningjan već deka ko jekh perioda, neli, mora sine te phanen i burekdžilnica. Pa, za žal, avela asavko periodi, džanea, ništo nane večno, osven amaro Gospodari Allahi. Za žal, alo adava da momenti koga amen mora ine te phande i burekdžilnica. Sebepi so, neli, ponangle burekdžilnice ki Šutka na ine but, hem o čhave, primer, taro škole, šaj ine te phiren, te dozvolinen peske da bi te han bureko, posle phravdile but burekdžilnice, previše, paše ki škola, pa džanea, ko isi but bari konkurencija, najfino tano te izmislinen nešto nevo. nego te ove ki but gužva. I amen akal keraja nešto, izmislinaja nešto nevo ki Šutka. Hem elhamdulillah, Allaheske isi amen dosta bukja, so sekogaš sinem prvo, počindo tari burekčilnica. Dobro. Kava kola cilija e burek, znači, tari ti buti akana kola cilija isi tu, adava ka mukha le hari po pokasno, sigurno kava ko odova. Te kera amen ko, soj tano, ajde, mora te pučav tu agjaar, so poviše biknela pe sine, kirale ili mase, dali ka šaj te odgovorine adava? O standardno pučiba, adava mislinava ka seko pučel. Da, da, da. Koga kerela pe lafi burekoske, više biknela ine pe masea. Aha, masale sien. Tamam, da. Mangea mas. Poviše mangena masea o narodo, a koga keraja pogačake, sarine mangena i sredina, but retko mangena o krajče. Okej, dali džanea so desinela pe sine adala so ačhola sine, te vakerav, o burekja keda ačhola sine, sigurno ačhola sine da isto. So desinela ine pe adale burekonca, adale, te vakerav, odvičetkoja? So kerela sine? Sekogaš desinela pe te ačhol nekad nešto, adava so ačhola ine, tu sekogaš džanea deka amen ine amen sekogaš životnija, ine amen khajna, ine amen džukela, kolenge so daja ine, a ine amen dosta manušenge da so delinaja ine adava, so nikad na koristinaja ine bajati, o tajsno dive te koristina o purano. Znači, sekogaš adava so ačhola, adale divestar završinela ko adava dive. Dali ka hal o džukel, dali ka han o khajna, dali ka hal neso prijateli, važno, o mušterije na han adava. Akana ka sa, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, spodelinen o video, pozdrav, pozdrav, kako muzo, znači, tuke te familijake, jekh baro selamija katare. Hari, ka irana amen i šala, da, soske me pamtinava, akava akana objasninela mange soske o Miki nikad agresivno džukel na sine. Znači, sine tu mi džukel, a naleskoro Miki sine. Nikad na sine agresivno, taro prosto razlog je pošto but mas hala sine i agjaar da na sine le uopšte potreba više te kicinel e romen. Normalno, ov i tano poznato, adava džukel, akana ka iranav ko džukel, hari mora ka te vakerav. Mange asana, soske odma sine o Vlado, neli, porano ako setinea tu, i o Vlado, i me potikno leljum, o točako čorgjum, na džanav kaskoro, nesavo gosti alo amende, i mora sine te kinav sudžuko, i me gelum te kinav sudžuko, i phanljum palal o sudžuko, keda aljum khere samo čučo lil. Koj halja o sudžuko? O Miki. Le, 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 Miki. Adava desinela pe, keda on deneska zajebinena ma, pogotovo me phralja. Znači, zajebinena ma ko adava, demek, o sudžuko so hala lestar o Miki. Na primetingjum. U redu, ali mora te primetinav, inače popoznato sine o džukel Miki, džanava deka sine mirno džukel, uvek phravdo sine, nane ine problemi, na kacinela sine, nane agresivno ništo, ali me mora te vakerav, na džanav ki kamera dali dikhjola, deka isi ma don deneska o danda e Mikeskere. O žilke ačhile mange ko vas. Soske, pelo mandar nisave sitna pare, ama gele pela ko pre e Mikeskere. I me akana tikno godina čhinala, geljum te vazdav o pre leskere, da bi te lav o pare. E, normalno, akana džukele kova vazde o pre leske, but zadinea le. I kacingja ma. Prvo manuš sijum sine, sarine čudinena pe, o džukel o Miki, man te kacinel, ili te kacinel uopšte nekas, ali man ake kacinda ma don deneska, boga mi, isi ma o žilkija taro o Miki. Znači, ponekad i bokhalo sine o Miki. Šaj biknena sine ko adava vreme but šukar i na ačhilo ništo. Pa možno, možno. Interesno fakt e Mikea tano deka ov ine poznato sar jekh but mirno džukel, sarine khelena ine leja, o Miki na kacinela ine, but ine retko slučaja ke sar tu, na primer, ako dosadinen. Ama ine jekhe manuše so non stop kacinela ine. Hem non stop hapkinela ine. Ako pamtine o Zoki, o Zoki o frizeri. O Zoki, tamam, o frizeri. A, pa dobro, pogrešno parfemi koristinela ine o Zoki. Ako Le, nane šansa o Zoki te nakhel o džukel te na pasnapala. Interesno, nane šansa. Znači, o džukel but mirno, ama ov nakhela li, nešto provocirinela ine. Setinkerdan ma ko Zoki, ajde, okola kola so na džanena le, o Zoki sine jekh frizeri, gadžo, ama ov sine homoseksualco, em phiravela sine perika. Pa najverovatno pogrešno parfem ili o Miki na obožavinela ine perike ko manuša. Ja, adaleske avkira. Možno, možno, primetinela ine o veštačko. O veštačko. A, to je oni sa sto sto ki, aki irasalem hari ko adava da vreme, šala, te asa da hari. Te irana amen ko adava so tu kerea, inače, buti, tu vakergjan deka završingjan adaleske. Šaj li te džana so završingjan? Pa me završingjum sar burekčija ki gastronomija. Znači, adaja diploma isi ma, hem isi ma panda but dosta diplome, me inum ine aktivno sar bekićari. Znači, na samo ki gastronomija, nego ko avera da polina, taka da isi ma dosta diplome, ama taro gastronomska diplome mange sar burekčija, a inače kerdum buti sar ko doner, kerdum buti ko bijava da ko amare, ko romane, znači prvo bijavi ine mange negde 2005-a, 2006-a, kova so, znači, korkori jekhe amare amale, amare phrale, odvisi o kasapi, dudžene kerdem bijav. E, znači, dži toga džava ine me ki grupa, prvo grupa kolaja so me prisustvujnum ko keriba bijava ine, o Jaja, poznato amaro kuvari, tari Šutka, ki Livadi so bešela. Znači, me inum ine lea prvo ki grupa, posle inum ine ki grupa e Diloja, e Šengoja, e Edvardeja, znači, e Dilo džanena le sarine, amaro vrvno kuvari, lea inum ine ki grupa, kera ine bijava, i elhamdulillah, ine ma dosta, ine ma dosta iskustvo manušencar hem te lav, hem te spodelinav. Posle nadogradindem amen ko avera način, nadogradindem amen avrijal tari Makedonija. Elhamdulillah, Allaheske amen šukar, hem nudinaja kvalitetna usluga. Ajde, ka ava akana ko adava, već sar so navedingjan, ka ava ko adava parti servis, agjaar me ka navedinav le, na džanava akana gadžikane dali postojnela vaver nesavo termini akaleske. Pa catering amende. Catering, dobro, catering i tano englesko poviše, ali jake, parti servis, catering, nema veze. Znači, tu akana, sar aljan ki adaja ideja te počine više catering te kere? Pa dikh akana, me alum ki ideja asavki, soske ko celo sveto funkcionirinela o catering, hem ko celo sveto sekola manuše isi len možnost te koristinen adala usluge. Samo ki Šutka nane amen. Ki Šutka panda ine vodinela pe adava purano način ki buti, džanea, mangea te kerav tuke oja, dža kin so trebela, ka kerav tuke. I me alum ki ideja te kerav nešto so dži akana ki Šutka nane, sar catering, te šaj te oslobodinen pe, neli, normalno, prvo opcija ine mange, te šaj me te zarabotinav me familijake. Ama i dujto opcija ine te lokhara o način, hem te smenina harica o način ki Šutka ko hajba, soske amen ine sikle, neli, te ha, hem te kera, na primer, dali bijav, dali švedsko masa, dali rođendan, te kera le ko jekh najobično način, a koga šaj za isti pari te šužare le ko but profesionalno hem šukar način. I mora te vakerav akava, Snuki, deka primetingjum, ja, akava me ki Šutka, barem posledno trin berš sijum sine, pred trin berš, štar berš sijum sine ki Šutka, na džanava akana dali phragen nešto ko akava, slično te vakerav sar tute akana catering, dali postojnela ki Šutka, na džanava, tu adava sigurno džanea, ali mora te vakerav deka i ideja tani pozdravibaske, ko savo način sar kerea. Znači, ajde, ka khuva hari te dikha kova sistemi isi tu, znači, sigurno tu kerea sistematsko buti, kova sistemi, dali isi tu nekoj koj so pomožinela tu ko tre specijalitetija, hem kola specijalitetija kerea, po pravilno kola kujne praktično praktikujnea le? Pa dikh akana, amen ko Šnuki Catering inem timi, standardno timi taro štar džene, kola so čininaja me, mi romni, mi čhaj, hem jekh bori. Mora te ačhovav, ka kera lafi me čhajake. Adala soj ki Šutka džanena deka mi čhaj akava berš završinela sar kuvari, profesionalno kuvari, isi la sertifikatija taro italijanska vrvna kuvajra, znači, oj tani stvarno kvalitetno kuvari, i adava mo lafi nadovrzina ma te prvo prašanje, deka pala me dadeste, me avava, pa pala mande avela mi čhaj. Znači, adava amenge više nasledno geni ko kuvarstvo, hem oj dosta mange, desno vas mange ko sa so kerava. Znači, o konsultacija laja tane but profesionalna. Na primer, ine amen, oj džala ine ki praksa, segde kaj so geli ki praksa, znači, ko but vrvna restorantija ko Skopje, sar, na primer, La Terasa, ko centar. Znači, me sar roditeli sekogaš dobindum pohvalna lafija, ko adava način sar me odgojindum me čhajen, sar sikadum la te kerel buti, soske nane sikle te dikhen maksimi taro 16 berš, te kerel profesionalno buti, u stvari oj kerela buti. I Šnuki Catering inem štar džene ko timi, funkcionirinaja, elhamdulillah, Allaheske, znači, ov mangela pa amen funkcionirinaja, fino, prifatime inem ko narodo sar asavke, prvo catering ki Šutka inem amen. Znači, prvo catering inem amen ki Šutka, pala amende pojavinena pe dosta cateringja, a inače ki mahala postojnela ine catering, angleder mande da šaj, ama na džanava dali ine, nane ola sar catering, nego ola ine sar nešto sar švedska masa, ko adava način. Ama o anav sar cateringi prvo puti mande pojavinela pe, hem pala ko duri interesno pučena ine, ma na džanena ine so adava catering. Dobro, englesko i čhib, ja. Da, so adava lafi catering i posle objasninea, kerea, ama pala mande pojavinde pe dosta, dosta phralja kola so funkcionirinena momentalno sar catering. Dobro. Akana prema tro, dali, ako sminava te primetinav, dali akana koristinela ti čhaj poviše italijansko kujna ili? Izvini, na dovrzindum ma tuke, diskerdum o prašanje, ama amen koristina, na, mi čhaj e školakoro sebepi koristinela i grčko, i koja i italijansko kujna. Znači, keraja lafi taro mare, taro pice, taro sa adava, taro testenine, dobinda sertifikatija da neke, znači, adava keraja lafi baši i škola, profesionalno nasoka. A amen sar Šnuki Catering, amenge omiljeno kujna tani korani kujna, i korani kujna tani amenge omiljeno kujna, e akana me džanava te kerav odredena kombinacija, soske me sekogaš mangava te kerav nešto so vaver na kerela, neli? Primer, me ko pekiva bakre koristinava jekh delo taro koraja, a jekh delo me umetnindum jekh vaver tehnika ko keriba buti. I elhamdulillah, anda but baro plod, but baro plod, kote so šaj te vakerav deka sa o načina kola so dikhela pe ko YouTube, ko internet, sar funkcionirinena, na primer, o korane adala, o kuvajra, so pekena, so ikljola o kokalo taro mas, znači, Šnuki Catering sa adava kerela. Adava sa kerela, hem kerela avrijal taro adava. Znači, me isi ma, me khere arakhava, me začina, znači, so koristinava len, me bajrarava, sar ruzmarin, sar nane, sar magdonozija. Znači, me mangava te funkcionira kompletno. Znači, kolaj te dža tu te kine akana ruzmarin, te kine svatne, ama našti arakhea stalno. I adaleske me, eke, avdive sine amen video snimindem, jekh emisija, pošto, neli, dobližinela pe akana adava prazniko kola so kerena le vavera o namuslimajna, ili nese muslimajna da za žal kerena, ma okej, inšallah, Allah uputinela sarinen. Primer, sar spreminena pe teleška kotletija, ko domašno uslovija. Ama sikavaja, na primer, sar spreminena pe ko domašno uslovija, a ko profesionalno način. Džanea, nekoj mislinela deka khere nane le adava sa so i potrebno, i amen akana sikavaja sar trebela te kerel pe, i potrebno ine amenge glavno sostojka tani o ruzmarin. E akana, dobro, tu trebela te dža te kine ruzmarin, ama nisi me, i džava, čhinea tuke ruzmarin, kinea tuke. I mo lafi tano, ako isi tu adala prostorija, soske te na, na? Ako isi tu adala mogućnosti, soske te na? Da, da, da. I me improvizirinava ko vkusija, improvizirinava ko vkusija, znači, mešinava o korane začina, o način sar ola kerena, primer, mange sar Šnuki na sviđinela pe sar začininena ola. Ola koristinena samo olon hem o kalo piperi. Hem ponekogaš o lolo piperi. A dodeka me, na primer, mange but važno začin tano ruzmarin. But važno začin mange hari te čhav kari. But važno začin mange te čhav sir, šuki. I i o prvo lafi me so dobinava le, mange adava sar milo mange but koga šunava adava, znači, nekoj vakerela mange, me ko životo na hava bakrano. Ama tu koga pekea, phenela, našti te na hava. Soske na khandela. Isi e bakre jekh čudno miris, akava mora te vakerav, ako bakrano amen haja sine, normalno deka tele haja sine, akana našti vakerava na, amen haja sine i bukhe da, haja sine i vimija, haja sine i zarzavatija, i sa. Amen. Ali akana živinaja ko jekh pošukar uslovno način, i akana me čhave vakerena, ne, me, asavko nešto, na. Ili pa mora te vakera, amen da hari akana odviknindem adalestar, znači me da akana mora te vakera deka ko nisavo način na preferirinav akana te hav bakrano mas, soske khandela kerela. Dok ako haljum tute da, jekhvar, mora te vakerav, znači, ako ukus, ako miris nane, ako kova nane, akana dali isi patentno recepta adaleske nešto na džanava, ali? Pa dikh, o bakrano mas tano specifično mas, ako na džanea te spremine le, nane te spremine le šukar. Znači, ov džala kroz nekozom faze, nekozom faze da bi te ovel šukar o mas. Znači, prvo vremensko intervali tano najhari 3 satja pekela. Znači, našti bakrano mas setisali le, ajde za sat vreme keraja le, našti. Znači, o bakrano mas tano 3 sati o intervali lesko. So značinela deka prvo počinea te kerave le, ko začina, hem posle kerajba počinela o taka narečeno pečenje. Znači, prvo mora te kerave, ako na keradan le, posle, neli, desinena pe okola fraze so koristinaja le amen, ratvalo ine o bakro, na ine fino peko, na džanava panda red, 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 ama, elhamdulillah, mande adava na desinela pe. E akana nevo način ko pekiba, so me sar Šnuki vovedindum le, tano adava so pekaja o bakrano mas ko parčina. Znači, o bakro sar bakro celo na mangava te pekav, na mangava. Nekoj si mangela, nekoj na. Ama but i pokorisno te peka ko parčina, sar. Ako laja primer, na primer, ki švedsko masa čhivaja o bakro. Koga i celo, mange desisalilo te raskinen mo gat sa zejtini. Samo so kindum mange gat, ko cidiba te ikalen mas taro bakro, sa zejtini kerde mo gat. I taro adava dobindum jekh ideja deka fino i o bakrano te peka le ko parčina. Hem sekoj kulturno lela peske o parče angla peste, hala peske pale bakrano mas. A i soj o pridobivke ko akava, o pridobivke tane so, panda poviše o začina nadvladinena o mas. Tu na osetinea bakrano više. Tu samo osetinea jekh šužo hem aroma, hem šužo vkus, ednostavno našti prekininea ko hajba. Hem dodajndem akana garnira, so dži akana na kerdilo pe adava, na primer, me pekava o bakrano kompirencar, morkovea, kurumaja, siraja, adava i tano fenomenalno. Već akana da mora te vakerav tuke deka o lige perena mre, šukar na haljum da maro, a bi preporučinava mare dikhutnenge da ma te han maro, nego prvo te šunen i emisija, pa posle adava verujnava 100% deka but pošukar ka phravgjon o apetitska kanalja i pošukar ka šeta. Pošto akana navedingjan već mas, kova, sir, purum, šuko. Tak. Ne. A, okej, te irana ma ko adava, Šnuki. Dali privatno tu kere habaske ili kerela ti domaćica? Mislava tumenge akana. Kere. Privatno. Oje. Kere kerela, najviše kerela hajbaske mi daj. O Allah te arakhel, inšallah, pana but berša, e dajakoro hajba na zameninela pe ništo. Te ove mange sasto. Znači, me javno phenava, me mangava me romnja, mangava me daja, mangava me čhaven. Me dajakere vasta i tane me dajakere. Znači, adava hajba te na irane ale. Znači, me ka iskoristinav me daja dži kote šaj te kerel mange habaske, me ka hav lakere vastendar. A avdive me kerdum habaske, oj hala me vastendar. Taka da adava tano jekh but hajba delo. Dobro, te irana amen ko catering. Dali tumen isto isi tumen ola sredstvija te ingalen ko kher da, snava autoncar te keren o, te transportirinen o habe ko so beštelinena ili avena o manuša tumende ili sar adava? Pa dikh, Sevgjul, fino so pučlan, znači, prvo puti ki Šutka vovedisalilo dostava dži ko kher, adaja dostava te ol bizo pare. Adava keraja le amen. Prvo puti, znači, ki romani istorija, adava me kerava le, soske me na mangava o Roma te oven pohari privilegirime taro avera na Roma, na primer. Haljum, ja. So isi razlika, soske te na koristinena i adava, znači, o Roma dobinena usluga sa besplatna dostava dži khere, me koristinava adava non stop. Znači, me mangava te osetinen pe o Roma stvarno, sar te vakerav, stvarno sar manuša kola so poručinde i hrana, hem te osetinen pe kola sar manuša, nego neka osetinen pe isto sar okola so isi len adala mogućnosti, neli, ola da te beštelinen. Eke akal. Hem me, na primer, po priroda me na mangava te uslovinav, nikad isi nekoj, na primer, ka te uslovinel, ako lelam pobari količina, pa ka ana tuke amen, so kerena adava ko momenti nekoj vavera, ama me na, me jekh daska te mange, jekh daska ka kerav. Soske na džane adava manuš sar alo dži ki adaja para, nane le povišeske, i akana so trebela me te uslovinav le te na kerav, na, me našti adava kerav. Znači, jekh daska, jekh daska, mangea khere te anav tuke, khere ka anav tuke. Samo tu osetin tut. Osetinava, osetinava tut akana prilikom, me mora akava te priznajnav, deka me taj tu akana iskreno na džanljum tu prethodno, znači, ipak isi i razlika, amen dosta berša iklilem, taka da obave džanljum tu, me na sine ma adava, znači, adaja prilika te beša akana amen, fizičko te beša negde, em te pija nešto ili pa te družina amen, pa so sigurno adava ka na značinela deka na ka desinel pe. No, so primetingjum ko to govor, deka sian dosta religiozno, prema tro akana, ako sminava me onaka jekh, te dav jekh so me primetingjum, deka sian dosta religiozno i deka dosta sian iskreno. Znači, na mangea hako tugjo te ha, a normalno deka rodea tuke adava so trebela tuke i to je to. Znači, koga kerea lafi taro adava, akala tane nese komercionalno ili pa te vakerav materialističko bukja, ako lea 2 kila ka dav tu akava, ako lea 5 kila doboka, ako lea 10 kila ka anav tuke ko kher, akala tane komercionalno ili pa te vakerav, materialistička nesave bukja, kola so manuša kerena, ali tu ake već amen akava uspostavingjem deka tu na kere odova, nego jednostavno mangea te ovel, to gosti ili pa te vakerav, to mušteri te ovel zadovoljno taro sa o strane. Adaleske pozdravibaske tano adava, znači pozdravinava le. Ajde te irana amen ko adava, dali koristinela pe, nesave, vavera da začinja sem o khorane ili pa isključivo samo khorane začinja koristinela? Ako naj tajna. Pa dikh akana, mora, na, nane tajna, mora te priznajna deka amen funkcionirinaja dosta tari khorani kujna, znači, khorano govor, khorano način kurajba, dikhena khorane emisije, znači, o khoraja tane baro delo taro Roma. I ne slučajno da ačhola amen adava primer, ponangle kerena ine pe non stop, kerena ine pe kaurme. Kaurma samo o lafi, kaurma i tano, svatnea poteknula taro khoraja. I but, but panda bukja, džane. Amen o Roma inem tesno povrzime, hem kulturološki, hem religiozno, hem isi amen but, sar te vakerav, slično osobine khoraenca. I adaleske da amen mangaja lengoro hajba, mangaja lengere začina, mangaja lengoro način ko urajba. I adaleske da akal ponašinaja amen, ako na grešinava, i ki Germanija isto akal e Romencar desinela. Apsolutno, apsolutno. Amen 500 berš živinda, znači, amenca normalno khoraja vladingje 500 berš, znači, amende 500 berš tane but berša, taka da, čhilo amenge, apsolutno nešto khorano, anava amaro habe, o piba, o urajba, o način životoskoro da čhilo amenge, o način sar te poštujna da, dikh akava da, isi, znači, o poštujba da, o respekti da prema ko roditelja, prema ko komšije, prema ko manuša, sa akava mora te vakerav deka negde poteknela amenge taro khoraja. Adava tano lično moro misliba, znači deka jare tano, deka moro adava niso misliba. Te irana amen ko adava, znači, amen već akate objasningjem deka šaj te beštelinel pe ko principi tute, kova so šaj adava i te anel pe da, ko kher, dali postojnela način, primer, dali postojnela asavke da situacija, manuša avena lenge gostija, sar so već ko sam početak najavingjum, i akana ko niso način svesno ili nesvesno na mangela te, nane le vreme ili pa na mangela te, akana te bešel ki skaren, te pekel, te kerel, na džanava so. Dali, Dali postojnena lada situacija te javinen pe tuke hem te vakeren duje trine satenge, šaj li te peke mange, so me džanava, doboka nešto i te aven te vazden? Pa dikh, desinela pe but često adava. Znači, amen o Roma inem harica poznato da spored adava deka mangaja te kera sa ki brzina. Ama sepak keraja lada poračke. Znači, adava sa soj ki brzina šaj nane te ol 100% sa o namirnice adate, ama deka te gostija ka ačhon bokhale, adava nane šansa. Znači, amen izmislinaja nešto, keraja nešto, samo tu ma te ove mazami, ma te oven te gostija mazami, svatine. Znači, keraja, soske mora te kera realno lafi da. Sepak amen koristinaja mas taro mesarnica. Znači, taro sigurna thana koristinaja mas. E akana ako i phanli mesara, me nane ma kaj te kinav. Hem ako isi ma ko frižideri smrznumo, me našti kerava le ko momenti. I taka da, ka kerav tuke ko momenti adava so dela amen uslovija, hem o možnostija, ama važno na iranaja. Na iranaja. Dobro, adava tano jekh šukar, mora te vakerav, akava tano jekh šukar i te džanen da amare dikhutne. Dujto jekh pozdrav, to komšija i mo komšija o Dija, akija kate pišinela, hem deka i tano but, dičinela pe demek o komšija leskere so ale ko akava stepeni ko televizija te iklon te keren, znači, neko sasto ke pozdravinaja e Dija, amen e Dija ine amen jekh zajedno sorabotka, znači, mora te vakerav adava, kote so rodinda šužo plodi, znači, iskreno buti koja kerena pe so duj džene, o Dija kerela ine o dekoracije ko švedske mase, me ingalava ine o hajba ko švedske mase, ine amen zajedno keriba buti ko adava pole, taka da me inum zablagodarno taro Dija, valjda ov da mandar, znači, šaj te vakerav deka o Dija tano jekh but šukar komšija, but šukar manuš. Me ka vikinav e Dija da, ka dikhav, isplanirinav e Dija da te vikinav, te kera hari leskere bukjatar da lafi, so kerela, znači, ov i buti, hem akatar političko angažirimo, hem plus, ko bijava da, neli, o piba, okova sa ov, znači, adalea snabdivinela, ama ka dikha ko javera prilike, pa i šaj te ol nesi kombinacija so duj džene te aven i taka da te ola mi jekh šuži, interesno. Adava planirinaja, dokolku o Dija tano but zafatimo čhavo, but kerela buti, slabo vreme isi le, znači mora adava da te počitina, džane sar i političari, hem kova, sve na svoje vreme, ake pozdrav leske da, pozdravinaja e Dija. Jekh baro selami leske, znači, ma malko so barilem amen zajedno e Dija. Leske pozdrav leske, hem leskere familijake. Agjaar, isi amen but šuže komentarja, o komentarja i tane dosta legitimna, soske tu akava na o manuša te keren akana to kefi, nego ola vakeren odova čačipa soj, i dosta šuže komentarja isi. Taka da, ake me da pozdravinava sekole jekhe, sekole amare dikhutne kova so komentari pišinela, neli, ko pozitivno način, pozdravinaja le, em produžinen agjaar te širinen da o live, te šaj te ova i panda ko pobaro broj. Snuki, pana hari de, isi amen pana 15 minuti, adaleske bi koristinav akana o vreme, te ava ko adala zaključna nisave prašanja. O zaključno, jekh zaključno prašanje i tano, dali samo ko, te vakerav, ko adava područje, ko adava than kerea buti, ki Šutka samo, ili iklovea da van Šutka, znači, o catering kerela buti? Pa dikh akana. Mora te vakerav deka amen keraja buti hem van Skopje, znači, ine amen poračke so kerdem len avrijal taro Skopje, isi amen poračke niz celo Skopje, hem mora te vakerav deka isi amen prifatlivost ko gadže, isi ma prifatlivost ko čhibane, znači, isi ma kerdo buti so ingaldum catering ko odredena hotelja, ingaldum catering ko Arena Boris Trajkovski, kote so ate našti khuvea, znači, ki igroteka, isi ma ingaldo niz Skopje ko but igroteke, znači, mora te vakerav, adava i tano hamdi Allaheske so dozvolinda adava te ovel akal, ama mora te vakerav deka jekh puti amen o Roma da alem ki situacija o gadže te poručinen hajba taro Roma. Šukar i adava, but radujnela ma, dali isto šaj kerea da, ili te posetinav tut, dokolku na kerea, jekh ideja mandar, dali akala penzionerska domija da isto šaj te primer, te akviririnen len sar mušterije? Pa dikh akana, nane više funkcionalno penzionerska domija sar so ine ponangle. Za žal, ko Skopje sa politizirisalilo hem našavdilo, naročito ko momenti akale pandemijaja sar soj, a inače kerdem dosta iklojba ki penzija, dosta romane amare dajenge, dadenge ko iklona ki penzija, pa neli mora ki buti čas te ine vamo tamo. I amen keraja adava hajba, i o manuša tane prezadovolna. Znači, džanea soj najbaro problemi, Sevgjo? O najbaro problemi tano me koga kingalav nešto, hem našti više me te slikinav, a mange potrebno za reklama da. Našti resava angleder lende, džanea, soske prvo puti dikhena asavko način ko serviriba. Primer, mora me te vakerav tuke deka o daske kola so me koristinav len ko mo catering, tane kerde me vastendar. Znači, me na kinava daske. Znači, sekoj jekh daska soj tani, dali ko jekh sprati, dali ko duj, dali ko trin spratija, sa me kerava len. Znači, sa me obrabotinava o kaš, sa me kerava me daske, hem kerava len ki asavki forma, so vaver te nane asavke, džane? I but puti dobinava, hem akal da alo adava način, isi ma jekh vrsta na švedska masa, vikinela pe Dubai style, soske sa o daske tane ko adava stili, ko kralsko stili. I but puti pučena ma, akala daske tu taro Dubai li poručindan? Phenava lenge na, akala me kerava len. Me kerava len i adava tano jekh prednost. Mora te pofalinav, mora te pofalinav nešto. Adava kolo šaj pa isto ka avav ko adava pokasno, hari poopširno ka vakerav, znači, kola tane otprilika, amen isi amen jekh tikno proekti između tute taj mande, kote so mangaja akana, neli, te o Snuki Catering da te kera serijalija ko akala programe, znači, ka ovel tumen često adava šaj pa jekh far ko kurko, obavezno te dikhen, znači, specijalitetija taro Snuki Catering, kote adate ka opet, znači, isto o specijaliteti sar kerena pe, sar pripreminena pe, red reda javera bukja. Akana, mo pučiba i tano, primer, ako irana amen ko adava profesionalno nisavo pogled, me mora te pofalinav ti oprema, prvo, sar sian uravdo, znači, tip top. Te ove sasto. Na preterinava la. Akava ka ubedinen pe sa amare dikhutne, ko ka počina amen amare serijalencar, znači, ka dikhen o urajba, kvalitetno, profesionalno urajba. I kujna, profesionalno čisto, profesionalno sortirimi, profesionalno, znači, spremimo. Akava primetingjol. Nane nisavo restorani bilo savo ili kujna bilo savi, nego i kujna i tani ko nisavo način sa tačno, stvarno na preterinava la, ako vakerava ko najprofesionalno način tano, ako orgirimo. Znači, koj tano nadležno te vakerava adaleske, baš agjaar trebalo te ovel? Koj adava pripreminela, koj denda tumen adava? Pa dikh akana, jekh nasvalo isi ki adaja, ko adava timi amaro, adava inum me, so mangava sa te ovel mange ko redo, sa te ovel mange ko asavko način, sar te vakerav, besprekorno, džanea, amen tu pendžare amen but fino, tu džanea deka amen na inem nese manuša kola so mangaja umelalipa. Znači, amen. Mangava da te preferirinava, znači, tumende džanava sine, taro kako rani, znači, panda džanava sine deka o so vakerena o Germancija i čistoća. I pedantnost, čisto te ovel, te na ovel melalo, znači, but dena vrednostija sine togaš, i akana dikhava tute da, stvarno ki kujna but čisto, but pedantno, but sa nekako sortirimo sar so trebalo. Da, da, da. Dikh, mora te vakera, mora te zahvalinav me Allaheske so denda me ka sa piro mida, so i tani, so vakera me, mangela adava način, mangela te ovel čisto, mangela o kher lakoro te ovel čisto, mora kal te funkcionirina, znači, ako mangaja te kera buti, prvo mora te ana o zadovolstvo e Allaheskoro, te ovel zadovolno amendar, amare bukja, pa posle ka oven o manuša da zadovolna, i me mangava te ovel čisto, akana na mangava me te nametnav mislenje, džanea, ama dikhjola ko lajfija, dobinava adala komentara ko privat, ko kova, deka ko adava, ko adaja nasoka deka edinstveno kulari ki Šutka kova so funkcionirinela ki uniforma, profesionalno, a me inum asavko, me našti vaverčan. Me vaverčan i našti funkcionira. Svaka čast, uniforme tane čak meninena pe. Znači, nane da e uniforma samo jekh, nego dikhava ponekogaš kalo boja, pa ponekogaš parno, pa ne. Znači, uvek nekako, svaka čast, me akava pratinava dosta vreme i me mislingjum prvo vakerava, akava e tano niso restorani hotelsko, pandž zvezdenca, nešto, so e akava, koj e akava manuš, soske tut lično, akana mora te vakerav, me džanav sar maksumi, ali baro na džanav tu i čak keda javisaljum pe tuke, ako setinea tu, i tu leljan te ase i vakerava ga, Sevgjo, me sijum. Me tut na pendžargjum. Tačno, tu na pendžardan ma koj inum, točno, točno. I tu posle posetingjan ma i vakergjum svaka čast. Znači, me prvo ki vizija sinem li, tu kerea ko niso pandž zvezde hoteli. Buti, i snimine. I odoleske da me agjaar sijum ki mi misla sine, ali akana, keda dikhlum, znači, amende ki Šutka kerela pe sa akava, na kerava svaka čast, stvarno na preterinava, na mangava nikaske akana te kerava kate reklama, soske uopšte nane mange ko mre interesija, ni pa ko interesija e Šnukeske, o Šnuki isi le dosta šukar leske mušterije, nego kerava kova soj. Znači, najotvoreno, i me šaj samo pozdravinava adava, znači, pozdravibaske tano. I te irana ma ko adava, soske tu vakergjan deka isto catering kerea ko bijava, neli? Dali desinela pe ponekogaš, kozom otprilika čare ikalea, kozom porcije ikalea, najviše dži akana so sine? Pa dikh, pa dikh akana, momentalno najbari švedsko masa isi ma kerdo ki mahala, adava i tano 12 metre bari, švedsko masa, kerdi tani ko Dubai style, hem ki adaja švedsko masa ine raznovrsno hrana. Sar počinela taro bakrano, taro teleško, taro pileško, taro pohovano, salate, burekja, so te vakerav tuke, Sevgjo. Znači, salame, šuke masa, adava i tano fenomenalno, pa nane lošno, inšala, jekh dive ka mukhav tuke o linko te dikhe sar izgledinela adava. Znači, džanea, ki Šutka sekogaš ine jekh stili, jekh standardno stili, svatinea ma? Primer, kerela pe švedsko masa, samo ko adala, ko standardna daske, ko jekh sprati, ma adava i tano. Na primer, me sar Šnuki Catering, isi ma standard style, isi ma Dubai style, isi ma elegant style, hem isi ma rustic style. Znači, o standardno style tano adava so koristinena le sarine ki Šutka. Dobro. Isi ma o Dubai style so vikinela pe adava kralsko više. Znači, adava džala ko standardna daske, ko duj spratija daske, ama sa i tano ko kralsko stili, ko zlato, ko kova, džanea. E akana, elegant style tano nešto sar o cevke rosvajna, sar so koristinela pe, na primer, ko khorane hotelja, ko džaja ko odmor so dikhea adala, ko asavko način. Hem rustic style tano, mo omiljeno način tano adava, ko čisto kaš. Znači kaš, čisto kaš. Keraja lafi, obrabotimo kaš, servirinaja, znači, isi ma poviše vrste nudinaja, soske sepak sekole manuše, neli, o bijav tano nešto so mangea te pamtinel le. Hem mangea te ol tuke ko najšukar način. I adaleske me khuva ki koža e manušeske, birin so ma, ko asavko način me ka kerav tuke. Šnuki, me akana, akate, pošto pripremingjum nisave slike, arakhlum nisave slike tutar, pa nadinava ma deka amare dikhutnenge ka šaj te prikažina da akava so kergjem lafi, jekh tikno delo, but tikno delo, sar so vakergjum akala, oto kova kurko počinaja amen amare serijalenca, kova so ka ovel akate o šaj, pa sa amare, znači, te dikhen pošukar so kerela, save specijaliteti kerela pe buti, ake dikhava, o Miki pišinela, Sevgjo, izvini, interesinela ma kote ki Šutka isi le restorani ili sendvičara, soske na džanava kote, pa ake objasnin tu, Šnuki. Pa me, znači, me funkcionirinava, selam alejkum, Miki, me funkcionirinava sar catering ki Šutka, znači, momentalno ma nane ma restoranti, nane ma dukjana, znači, o catering funkcionirinela, isi amen amari kujna, ko visoko standardna sistemija taro gastronomska uslovija, hem keraja buti akhal, znači, tumen poručinena, amen dostavinaja tumengi hrana, sar so kerela pe ko najmoderna phuvja, akala amen da funkcionirinaja, amen arakhlovaja karši džamija Amdi Bajram, e Amdijaskiri i džamija karši, amen da te arakhlovaja, isi amare broja, isi amare kontaktija, šaj te kontaktirinen amen, koga mangena, sar mangena, te šaj te spremina tumenge adava so tumen mangena. Ake me kerava lafi, na džanav dali šaj te dikhen, šukar amare dikhutne, dali tu da dikhesh, Nuki? Ake akate me kerava lafi tari akaja kujna, taro akava način e dikhen. Akava i tano način tari kujna sar trebela jekh kuvari te izgledinel. Znači, uniformaja. I akava i tano, me mora te vakerav pozdravibaske. Svaka čast, uvek si agjaar tip top. Te ove sasto, Sevdžan. Džanea, nane i buti samo te kerela, našti, me na mangava samo te kera buti, nego i buti tano te funkcionirine sar so trebela. O kefi e manuše kerela le ko sa. Znači, me sekoja buti so keraja la mangava te ovav so poprofesionalno. Znači, o slike momentalno so sikavea len tu, adava i tano ki razmena na kuvari, postojinda jekh asavko nešto, ki globalno sfera, sar, na primer, menindem vkusija jekhe kuvarea tari Norveška, ov isi le o najbaro catering ki Norveška, Namdal Catering, em gelem adariga te sikava amen amare hajba sar tari Makedonija, znači, me predstavindum Makedonija, znači, tari Makedonija, em ov sikavela ine o norveška hajba, so adate dobidum te učestvinav, te kera buti, znači, vrvno kuvajra. Znači, koga phenava vrvno, vakera stvarno vrvno kuvajra. Kolendar so hem dobindum pokana te ačhovav te kera buti adate. Za stalno, a na te familija, ama Sevgjul, na, me ačhov amenge, molim te, molim te, ačhov amenge ki Šutka, trebela amenge jekh asavko sar tute. Znači, ma ava ki ideja nekako te iklove tari Šutka, soske čačipaske, trebela amenge asavko jekh manuš, ake akana me čitinava isto o komentajra, isi but pozitivna komentajra, kova so pofalinena pe, osetinaja amen privilegirime, znači, akava sikavela deka amen ko Roma da isi amen profesionalcija, profesionalna kuvajra, profesionalno, znači, specijalitetija kova šaj te ukusina len. I soske te na ovel amen da, akala kadari tane, akava i tano način kova so me uvek vakerava, podržinava maksimalno. Znači, maksimalno podržinava za to nešto, soske podržibaske sa so i tano kvaliteti ili kvalitetno, koj kerela kvalitetno, trudinela pe, znači, te kvalitetno te kerel buti, em iskreno te kerel buti, me mislinava deka adava i tano najhari so šaj te kera, te sikava i ko pobaro, neli, ko pobaro da monitoring asavko nešto. Šnuki, amen em već jekh sati ki emisija, adaleske i o vreme dosta sigate nakhla, mange barem, me mislinava deka i tuke da na sine dovoka taro. Amen upoznangjem jekh, sar so vakergjum, nevi, na nevi kujna, i kujna postojnela već dosta berša, ali amen ake upoznangjem akana, znači, kola mogućnosti isi amen kheral ili pak ko adala thana kaj so bešaja, ako avaja tari Makedonija, znači, isi o mogućnosti čak te ko adala thana taro 20, 30 kilometra kozom šaj te adava servis te nudinen, Šnuki, kozom? Dostavinaja ko sa, duri podur dostavinaja. Dali šundan ma? Poviše taro 30. Dostavindem podur taro 30 kilometrija, da. Poviše taro 30 kilometra. Pa vaker te džanan. Znači, manuša soske dikhena katar, akana dikhena dosta, da, da, kerdem dostava, kerdem dostava poviše taro 30 kilo. Sevgjul, mangava jekh samo te napomenava ako šaj. Ako šaj. Šaj, sarna. Šaj. Adava so mange but kerela kefi tano, adava so Šnuki Catering anda jekh nevo način, nevo način ki buti ko Roma, sar isi amen akana, na primer, funkcionirinaja ko asavko način, primer, sar tu inan ko stranstvo. Akana te roditelja tane ki Šutka. I akana, neli, o kontakt te roditelencar tu non stop dikhea tu, kerea tu. Ama me andem jekh asavko način, te šaj tu tari Germanija, akana tut lava tu primer, bičhalea ručko tire familijenge ki Šutka. Hem adava inum but zadovolno, adava so uspejnava, soske mislinava deka adava zacvrstinela o megjuodnosija maškar ko čhavo hem ko dad. Džanea, but značinela jekhe roditeleske, Na značinela o hajba, značinela i pažnja. I pažnja. Jekh ideja, ašti dikhav dali ačhar ka pari, me ka dikhav hari te svatinava kaja, em pana poviše te šaj te da jekh tikno feedback amare dikhutnenge, znači ka pokušinav te parafrazirinava adava so tu vakergjan akana. Znači, ko principi me vazdava o telefoni, mangava me dadeske, me dake te poručinav habe avdive i rat, ma te kerel mi daj habaske, ma te mučinav la, javinava ma tuke, Šnuki, džanea so, šaj li te kere, me bičhalava tuke o pare ili sar, agjaar nešto, ko akava način? Tačno, tačno. Me džikeringa. Platibaja, sar funkcionela adava platibaja? Pa zavisinela sar kaskere možnosti, em sar ola mangena. Primer, momentalno funkcionirinaja preku Ria, Western Union, MoneyGram, soske e smetkaja nešto na uspendem te kera preku IBAN sar so kerena sarine, ama važno funkcionirinela adava način. But šuži ideja, but šuži ideja kaja. Mora te vakerav, mora te pozdravinava ka ideja, but šuži. Znači, ko principi akana na mangava te, ma ne mora samo daj dat, nek ovel i kako, nek ovel i brotčeti, nek ovel, jednostavno mangea te izrazi ko niso način, mangea te izrazi niso zahvalnost, bilo soske na khelela uloga, soske javinava ma ili mangava te kerav, te iznenadinav, te vakerav me familija, i me dogovorinava ma, jekh iznenaduvanje kerava leske i samo avela o habe i to je to. Oj, oj, akava ko posledno vreme funkcionirinela, elhamdulillah, i me mangava so inum delo taro akava, na tari finansisko situacija, nego tari situacija so nesar uspejnava te anav pošukar odnosija megju dat hem o čhavo. Ili dat, ili o čhavo hem i daj. Adava i tano but bare vrednosti amende ko muslimani. I e phralja da maškar peste, i bratčetija da, da. Voopšto o familijarna vrska. Apsolutno. Holjamo sijum nekaseja, holjamo sijum nekaseja, ama avava ki ideja deka grešingjum li ili mangava akana te izrazinav nisavi, te vakerav nisavo zahvalnost ili te izrazinav nisavo pale o kontakte, znači šaj me te javinav ma, a poznato i tano deka habaske uvek funkcionirala. Tako da, znači, adava da bi ovel jekh mogućnost te šaj te smirina pale te anav o bukja sar so trebela, bičhalava, znači, jekh haba, to je to. E, akana šaj isto te desinel pe, me akana povezinava nise javera bukja, znači, ako mangava nise čororeske da, te avdive primer te dav leske ko niso način jekh, aj sadaka li, sar te, na džanava akana sar te, sadaka ka koristinava ke adava lafi, mangava sadaka te dav, primer, jekh habe, jekh večera avdive akale čorole manušenge, ko principi javinava ma tuke, vakerava tuke filan familijake, avdive isi mandar, ja, akaja večera. Ne moraš te džanen kastar, uglavnom tu šaj li te ingale. Sevgjul, znači, amen keraja, amen počindem te funkcionirina prvo ko adava, na primer, amare phralja so ko stranstvo, šaj te den pumari sadaka, ko hajba, adava keraja ine prvo ki džamija, keraja ine iftajra, pala ko adava keraja ine iftajra, me mo dujto sprati, znači, me na lava ine pare baši adava, opremindum le masencar, stolicencar, samo sebepi te oven iftajra adate, adava so mangela te del iftajra, znači, na platinela o prostor. Prostori, mandar nesavi sadaka te del. Svatinea ma, na lava ine pare baši adava. Allah kabul neka kerel. Allah kabul neka kerel. Tu platinea samo i porcija, vikinea te manušen, vikinea te koj so hem avena hana iftari, zamislin, tu inan ki Germanija, našti vikinea nekas ko iftari, javinea tu mange, a tu kaninea len, džan ko Šnuki ka han tumaro iftari. Šuži ideja, but šuži ideja. Šnuki, akaja tani fenomenalno ideja, stvarno pozdrav. E, adava i tano jekh. E, akana ko posledno vreme amen funkcionirinaja, keraja sadake, dži akana dujto sadaka kerdi više i trito više spremno, ama inšallah keraja la, inšallah keraja la u osmi, znači, keraja sadake taro celo sveto, hem ki džuma. Znači, prvo so delinaja, keraja tikne burgera, koga iklovea tari džamija, neli, adala, tu khuvea li ki džamija, Allah i mukhela po rahmeti upra tute. Tu inan vaver manuš, ko iklovea vaver osetinea tu, i nekoj ko adava momenti dela tu nesavi sadaka te ha, svatinea ma. Hem inšallah Allah i kerela kabuli adava. E akana prvo nešto so kerava me adale sadakencar, Prvo delinaja sa adale manušenge so mangena peske, znači, amare daja, po phure romnja i tane, po phure roma, amare čhave date tane, znači, sa ine mi jekhe dajatar, jekhe dadestar. Prvo sa delinaja lenge, so ačhola, posle ingalaja ko džuvlja, hem ingalaja ko murša, hem ko adava način delinaja i sadaka sarinenge. Pretpostavinava deka isto ko mevlutija da, znači, šaj te obratinen pe tute, znači, mevluteske ili pa te vakera iftarska ramazanska dive, šaj te obratinen pe tuke. Ko seko slučaj, isi amen, znači, pana jekh puti vakerava, apelirinav dži ko sa amare dikhutne, i šukar i tano te navedine pana jekh puti o broj tro, kote so šaj te javinen pe tuke, doboka prostor bi dav tu, Šnuki, hem akaleja te šaj te phanda i programa. Pa Šnuki Catering, amaro broj tano 076832832. Znači, amen keraja mevlutija da, pošto pučla amaro phral o Džimi, prem tajsa isi amen mevluti keribaske, hem amen keraja le ko način, ko jekh norma, sar te vakera, ko jekh but moderno način. Primer, neli, setinea tu, Sevgjul, ponangle ko mevlutija, dena kičinija, sekole jekheske, amen akana džanea sar keraja, Sevgjul. Sekole jekheske daja daska. Daska posebno sekole jekheske. Znači, ko najbogato način. So lepče, patlidžani, kiral, krastavica, luto piperče, pekarsko kompiri, znači naobično kompiri kova so koristinela pe te peke, pekarsko kompiri daja, znači daja usluga moderno, kvalitetno, daja usluga stvarno so Roma zaslužinena te dobinena. Šnuki, mora te vakerav tuke deka bokhalisaljum, phrala, o vreme nakhlja, ali bokhalisaljum, znači uspengjan nekako te, bi mangav sine te bešteljav tute, ali dur sijan. Inšallah, ka ha jekh večera zaedno. Inšallah, Allaheske ka anav sigurno, adava na sumnjava ko adava, inšallah ka ava ko javera prilike ka dikha te beša hem te ha da. Pana jekh puti šukar i tano te navedina deka sekoja, akana jekhva ko kruko ka dikhav jekh dive ka odredina kova, znači, ka ovel amen serijalija kote so ka džal automatski tari ti kujna, sar tu spremine, znači, seko kurko ka ovel amen ko akava kanali, ka ovel amen o mogućnosti, o šajpa te dikha sar spreminela pe, znači, i kujna romani. Na, pana jekh puti vakerava, romani kujna, sar spreminela pe, ka ovel tumen adava šajpa te dikhen. Oven amencar, me vakerava probinen, vodinen, znači, den adava probinen prvo, sa so kergjem lafi, len kontakt e Šnukeja, probinen adala specijalitetija, i posle da vakeren amenge, pošto amen akate tari dijaspora nane amen adava šajpa akana te probina, ali šaj komotno te pišinen tumen tumare komentajra i amen prema tumare komentajra, znači, ka dikha ko javera prilike i te sikava adala komentajra, taka da, ka ovel amen adava šajpa ko pobaro krugo te spodelina, odnosno te razmenina amare informacije, kova kerela pe lafi taro Snuki ili pa Šnuki Catering. Mange na ačhola ništo javer, nego Šnuki, samo te zahvalinava avdive so sijan sine, znači, mo gosti, kake jekh dosta informativno šuži emisija sine amen, znači, uspengjem i palo adava, znači, ki kujna te dikha sar funkcionirinela nesave bukja, šungjem o bakro otprilike sar i tano idealno te spreminel pe, ka ovel amen adava šajpa, znači, te dikha da sar spreminela pe o Sigurno. bakro. I panda javera da nesave specijaliteti, a sa akava ka ovel, znači, amen ko akaja programa. Mange na ačhola pana jekh puti ništo vaver, nego samo te zahvalinava tuke, te familijake, te najpašenge, mangava o Allah, inšallah, te mukel po rahmetluko upra tumende, amin, te pazinel tumen amenge taro akala pandemije, inšallah, saste veste te resa, pale te dikha amen, te beša ko jekh than, i te šaj te ha jekh večera ili ručko ili veso ka ovel zaedno, i agjaar da te šaj te kusina zaedno, inšallah, ka ava ko adava. Amin. Pa okej, te ove sasto baši pokana, o čestine mro, mangava tuke pana pobaro uspeh ki ti televizija. Znači, stvarno jekh profesionalno manuš, hem šukar manuš, vodinela jekh šuži emisija, šuži televizija vodinela, mangava tuke pana but uspeh. Sar so spomnindan deka ka delina amare emisije, ka sikava e narodoske te šaj te dikhen o načina sar spreminela pe hajba. Soj tane tari amari strana, a tu opfatine but baro spektar, taro životo e manušenge, počindo taro hajba, kuvajra, politika, pa vavera taro normalno životo, hem adava so tu, so but kerela mange kefi, so mangea te irane adava, te spomnine adava so nakhle amle. Adava i tano šužo momenti ko amare dživdipa. Te ove sasto, so me kidava ki ti emisija, Allah te del tut sekova hajri, tut, te familija, hem sa okola so dikhle amen, Allah te nagradinel len šukaripaja. Amin, amin. Ake mora te čitinav tuke panda jekh šužo komentari, vakerela o Miki Mere, akana mange jasno soske isi e Šnuke, isi le darba taro Devel, bravo, pomožin narodo, o Devel dikhela to delo, odoleja duplo ka nagradinel tut, o Devel i tano baro. Neka ovel sasto, Miki, o Allah neka nagradinel le da, ko akala šuže komentarja. Adava i tano, Šnuki, amen ka dikha amen sigurno ko javera prilike, kote so prvo nane te ovel, znači, live sar akana, nego adava ka ovel video zapisija, ali i ponekogaš ka ikljova live, sar so obećingjum, ka kheda, znači, e dija, hem panda nese komšije, i pohari da ka kera amenge lafi i taro amaro niso zajedničko životo kova živingjem le tele, ka posetira amen hari ko purano vreme, hem ujedno ka dikha i te šaj te sikava e manušenge, pogotovo me, te siklovav te kerav habaske. Znači, me sigurno palo tre videa ka džanav te spreminav dosta buća. Inšallah. Inšallah. Allah neka nagradinel tut, ov sasto parepti so sian sine mo gosti. Te oven saste. Selam alejkum sarinenge. Alejkum selam, alejkum selam. Pa ka dikhutne, akaja sine jekh programa isto taro amaro phral o Šnuki Catering, sar so vakergjem, ko akava jekh sati, znači, pokušingjem hari te ana tumenge popaše i kujna, taj o catering, taj o mogućnosti kola si tumen, znači, šungjen dosta informativna bukja, sar šaj, znači, te ponekogaš te tikne bukjencar da te zadovoljina o kriteriumi amare manušengere, ili pa te vakerav amare najpaše manušengere, javinen tumen ko Šnuki, tumen dikhlen korkori, o Šnuki tano inače čhavo kova soj familijarno, kova soj dosta korektno, mangela te pomožinel, me mislinava deka i trebela da te ova manuša kola so mangaja, neli, amen da te kera nešto šukaripa amare najpašenge. Mange na ačhilo ništo javer, nego te zahvalinava ko tumare šuže konstruktivna komentara kola so tumen dengjen. O Allah inšallah neka nagradinel tumen sarine kola so spodelingjen o vreme manca, kola so spodelingjen da o video. Tumen isi tumen o šajipa, pana jekh puti vakerava, znači, preku YouTube kanal te dikhen Roma Integration Oberhausen Roden, o te kere platforma kola tumen adava šajipa, pana jekh puti te dikhen akaja emisija. Inače, amenge na ačhilo ništo javer nego samo te pozdravinav tumen, te selam kerav tumen, dži tajsa ko 7 o sati ili 8 o sati ka ovel amen, znači, jekh programa koja so ka ovel povezimi hari istorisko, znači romane istorijaja. Nane te razotkrina but bukja, ka dikhen ko reklame, ka muka reklame i taka da, ka ovel tumen adava šajipa, znači tajsa da te pratinen amen ko isto vreme ko 8 zajedno amenca. Mangava tumenge šukar, ka oven saste parepti so sien sine, znači, me gledače okola kola so mangena amen i okola da kola so poštinena amen, neka oven saste parepti. O Allah neka nagradinel tumen. Dži ko dikhe.